Adeng Sa. Hmm? Jalan ku menangis. Ku menangis. Indosiar. Nggak ada. Adanya malam, Ma. Hmm? Adanya malam. Indosiar ada di Indosiar. Ini mah film si anu, ini mah bukan ku menangis. Akhirnya udah bangun saat tidur. Belum. Dari malam dia belum mandi-mandi tuh main HP mulu. Nyari cewek kali, Ma. Pas mama tidur. Masa? Iya. Dikit lagi kan dia mau mandi. Iya. Iya. Biasa dia main HP bae orang tidur. Belum mandi-mandi dari kemarin. Tidur baik. Tidurnya begadang ya, Ma? Kalau tidur begadang itu dia nyari cewek. Iya. Emang cewek cakep-cakep? Iya, biasa kan dia like like follow follow followin. Komenin apa? Nanti kalau pada ribut aku getuk pakai ini ya. Getuk pakai ini. Jangan, ntar dia marah. Lah, bagus. Lagi dia ngapain nyari cewek? Ini curiga bae bawaannya dong. Lah, nanti kayak lihat pasti di HP-nya ada yang nelpon. Iya. Tahu. Nanti kan dia kan mandi. Pas mandi dia bawa HP. Palingan ada yang nelpon. Bangun tidur tengah hari bolong. Mandi alukan ah. Pak tidur rungsep banget ini udah kayak toko pakaian. Deh. Gantung lo ke toko pakaian nih. Bruh. 1000, 2000, gope, cenggoh. Tuh. Nih kalau ada yang mau nih, tuh. 50.000 semua tuh, borongin. Mah. Anduk mana, Mah? Situ kayak ada. Wah, set ini anduk. Gua mau mandi beringsang banget ini, panas. Kemarin belum mandi gua. Lah. Iya. HP gua ada di sini. Repot bahaya nih kalau bini gua tahu. Pada kemana sih lo? Sayangki. Set. Mau nonton TV. Film apa sih emang? Hah? Akar. Film apa? Kayu. Kayu. Akar kayu ya. Akar kayu. Ngapa akar kayu? Tahu deh. Tunggak itu namanya kalau akar kayu. Gua mandi dulu ah. Lu mau ikut nggak, Absah? Nggak. Mau ngapa? Nggak apa-apa. Aduh, sorry. Sorry, sorry ya. Terberak. Pengen mandi agak bingsang banget. Capek. Jadi bakal main ya. Lo kan biasanya main game mulu lo, game Sakura. Banyak omongan lo. Songong ngomong orang tua nggak boleh ngomong kayak gitu. Lagian banyak bacot banget. Bacot, bacot. Ikut aja yuk, mandi. Mandi yuk. Ayo. Enggak. Mandi, jangan mandi baik. Mandi ya. Berisik banget mandi gitu dari tadi ya. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi, masih saja. Berisik banget sih, Ate. Nggak tahu itu. Kayak gitu mah. Angkat sih. Angkat ya, Mak. Waalaikumsalam. Mau nyari siapa ya, Teh? Lagi mandi. Lah, saya mah istrinya. Emang ada apa? Udah, kurang ajar. Masa duda ngakunya? Iyalah. Di luaran mah dia nggak ngaku punya istri. Terus itu siapa? Ya itu kamu itu siapa? Mari ya. Apa jangan-jangan selingkuh ayah? Lah, di sini mah namanya Tugino. Wah, dia selingkuh emang ya sama lu. Allah, kelewatan deh gua laki gua. Di luar main belakang. Emang lu digoyang kayak gimana? Digoda janda kembang, tak sudi, ku tak sudi, tak sudi, tak sudi. Lo, emang lo, anu apa? Lo janda emang? Janda gatel kali ya? Lara hati aku, lara hati. Lah, di rumah sama dia sama gua mesra-mesra, masih di luar dia malah main wadon. Nggak ada, lagi mandi. Baru kurang ajar, ntar gua liatin aja ntar. Biasa cewek udah bikin musibah. Ayo neng dong cepetan, kita mandi dulu. Kalau habis mandi, ntar abang ngajrong lagi. Abang, sayang, bang Wareng sayang. Wah, kolong air. Kontrakan belum bayar, kalau matiin bayar, matiin dulu ah. Aku sampo mana ya? Aduh, mana udah hampir sebulan gua belum sampoan ini. Aduh, repot ini. Wah, pakai ini aja dah. Pakai apa nih? Sabun colek. Biar kutu-kutu pada minggat. Aduh. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi, ditambah mabuk judi, tambah mabuk judi. Aduh. Maria, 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 Maria. Demplon montok semok donak, denok, aduhai, Maria. Hah? Kenapa sih lu datang-datang? Hah? Ayo, buset deh. Dulu gue pakai dulu. Ah, gimana lo? Gue lagi mandi, apa sih? Ada apa sih? Ada apa emangnya? Pantes lu keramas dari tiap hari. Tiap hari kentut lu sebulan ini keramas. Kenapa sih lagi? Malu aja. Ada apa ini? Ada apa? Itu jelaskan. Hah? Ada apa dulu? Ini nih, cewek. Cewek? Mana cewek? Ayo, ngepong nih, ke gua. Apa? Hah? Si Maria. Apa ya? Gua budak nih, gua cewek kupingnya nih. Lah, kagak kenal. Masa gua kenal? Bener enggak? Dia teh hamil. Hah? Hah? Iya. Loh, hamil masa gue yang disalahin? Ya, malu. Wow, gue kagak kenal. Sakit teman buset ya lu, gue lagi mandi ini, lu tega men sih. Udah pada perih. Aduh. Udah tahu susah ya belagu. Ah, ilah. Aduh, ya Allah, kok mama kok sama ayah kok berantem mulu sih? Duh, gimana ya kepala aku pusing banget. Ada yang kuda-kudaan ya. Ya Allah, aku pengen sama aku sama ayah aku gak berantem. Gimana kok patok aja pakai ini ya? Kan aku kan ada ini. Aku samperin ah. Ada. Mana-mana main belagu. Kagak, gua kagak pada belagu, gua mah orangnya. Enak aja lu. Ah, gua ngaku. Gua ngaku. Cewek banget. Itu emang cewek sialan. Bukan nama gua, dia itu jablay. Gua mah cuma ngojekin doang. Gua mah cintanya cuma sama mama seorang. Jadi laki jam belagu mulu, udah punya anak. Enggak, Sian iya. kan anak kita. Iya. Kita berantem mulu. Oh, emang apa sih kalau gua kawin lagi? Hah? Ngapain emang? Kawin lagi ntar anak lu keping ngurusin. Tapi lu ridho nggak kalau gua kawin lagi? Ora. Tangkain dulu mayat gua. Buset, kalau lu mati. Kalau lu kawin lagi. Buset, lu kudu mati dulu lu merunan. Jangan, biar panjang umur, gua sayang banget sama lu. Taruh tenang aja lu. Wah, ntar gua kawin lagi, gua kasih duit. Bentar ya, bentar. Gua ambilin lu. Aduh, sakit banget kuping gua pada minor kali mah. Nih, duit nih. Loh. Nggak apa-apa kalau gua main cewek mah, asal gua jangan kawin lagi. Nih buat lu nih. Tuh. Ya buat anu lo. Ya, jangan, gua mau. Gua mah nggak mau kasih duit. Yang penting lu mah setia, bisa nganuin anak sama anak gua. Biar setia. Setia. Sayang. Ini duit anak. Lu. Nggak mau gua mah. Kenapa emang? Ngapa sih lu? Jadi nangis lu. Lu main cewek baik. Lu gua kasih duit tuh kagak mau. Gua capek di rumah mah, belang gua di belakang. Enggak, gua nggak ke belakang. Gua udah banyak duit ya. Dan begitu, duit ini nyari duit susah gua. Udah mama, nggak usah. Nenek rongsok kamu beliin aqua ini. Ayah. Apa? Bisa nggak sih jangan berantem? Aku pusing tahu dengerinnya. Ayah nggak berantem sayang. Ayah lagi mandi nih, tuh bau kemana nih, busa mulu ini. Berperih mata ayah. Kenapa ayah selingkuh? Enggak, ayah nggak selingkuh, nggak pernah ya mah. Demi Allah, demi Rasulullah enggak. Ya udah deh, kalau ayah bener gak selingkuh, mama di sini. Mama di situ aja deh. Hah? Di sini. Mama kayak begini madepnya. Terus saya di sini. Ini terus mama. Mama kayak sini ayah. Ngapain sih? Nih. Ayah kayak begini nih. Gini. Tangannya dua-duanya. Ayah pakai anduk doang. Ya udah. Terus aku sebentar ya. Kamu mau ngapain sih, Dek? Buset. Saling sayang ya, Ayah. Hah? Saling sayang ya. Ya, gue minta maaf ya sama lo. Gue sebenarnya memang kagak pernah gue mau main cewek. Itu cewek ojegan gue doang. Iya, ini duit ya Allah. Ini gue boleh minjem sama dia. Dia mah cuma ngerjain doang. Pengen tahu lu tuh cemburu apa kagak gitu. Dia memang orang begitu. Emang dia mah jablay, tapi dia baik sama kita. Iya, dia baik sama kita. Mama jangan kayak gitu. Awal suami lagi mandi, ridho istri ada pada ridho suami. Gitu. Ayah sayang kok sama mama. Ya, tapi kan kalau main cewek begitu kan kesel gue kayak. Ini udah jelas. Tahu susah main cewek. Iya, ayah kan. Oh, pungutin dek. Aduh, perih banget. Aduh. Nih. Jadi biarin tak kasih mama loh. Ya. Ini nih. Bener ini mah duit nih. Nih buat bayar kontrakan kita nginep 3 bulan. Ya, maafin ayah ya. Ya, sayang, maafin ayah. Mudah-mudahan kita selalu bahagia. Siap anak kita ini. Sini. Ya. Aduh, kesayangan ayah ini dua-duanya. Cewek ayah ini, dia anak ayah. Ya pada saat kita ya jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Jangan pernah ada curiga dan jangan pernah kita sebagai suami ayah pun tidak akan mengecewakan dan tidak akan main serong di luar sana. Selangkah keluar dari rumah tetap milik mama dan milik Hafsah. Ya, yuk. Udah, mari lu Hah? Iya, mari lu pergi. Aduh.